Ossa poisse, kuule. Audit ei olegi näha ju. Mis siin toimub? X5 on ka kinni või? Kuidas ma Audi kätte saan? Tahad öelda, et ma ei saa. Aga tal ongi jäda ju teised. Ei ole, ta lihtsalt Rammid siia ette või? Teed või? Ega see on küll hea tegu siin ju. See hunnik nagu. Selle just lükkas siia. Just lükkas siia. Pean ka oma auto käima minema parema. Nagu näete, siis meil on saabunud mäsu. Nii suur vall on seal ees, et ma isegi ei tea, kas ma saan oma Audiga välja või. Mul on ju Ice plus grip rehvid, lamellid, Eestitu tamant lumetorm, mis kuu pean täna andma, me vaatame seda järgi. 12. detsember, päev otsa niimoodi vuhisenud, et halb hakkab. Ilmselt te näete seda jõuluvideos kuskilgi siis. Et ma ei teagi, Martiniga mõtlesime, et meil on ikkagi quattro pillid ja ühel on maastur, teisel ei ole, et lähme inimesi päästma või Tallinna linna peale, et viime neid kuhugi ära või tõmbame autosid välja või midagi sellist, et meedias siin juba kirjutas ka, et takso hind on näiteks Bolti hind on, kui sa tahtsid Viimsist kesklinna saada või kesklinnast Viimsisse 53 €. Kurat, selle raha eest ma võin ära sõita juba. Nii et Martin pani oma auto sooja, ma panen ka. Ja siis vaatame, mis siin saab, sellepärast, et seda lund igalt poolt, Jõhker, siin on mis mäsu siin toimub. Nalja ei ole, siin tuleb endal ka köis välja otsida varsti. No kuidas on? Anna kommentaar. 2 päeva tagasi oli 33 kraadi, kus ma olin. Dubais või? Saudi Araabias. Vaata, 4-pealine maastur. 4-pealine? Ei ole ju. Hull on. Päris hull. Lähme linna rescue'it tegema tänavat. Ma pean nendel köie kuskilt üles leidma. Lähme vaatame. Vaata, mul lasin off-road režiimi. Tõstid üles või? Mul seda ei ole, seda luksus. Ma näed, läheb. Suveka, näed, tagarattasega ringi käima. Ikka on maastur. Siis seal on midagi, pane kuradi gaas põhja ja lenda. Otsa lasa. Nii palju siis quattrost. Quattro ei tööta või? Lamellid raisk. Ma ei näe midagi ka. Küll asjast siin on. Väga odavad rehvid. Ta ju ei puutu seda. Quattro ise jäid kinni raisk. Huvitav, nii palju lund tuli, jäi põhi alla raisk. Paganata peale. Suur välja täpselt kõhu alla nüüd. Ma pean lükkama. Kohe. Näed, teed siin nalja. Mul on quattro. Ei ole siin naljakat midagi. Kaevama peab ümber auto ja alt nii palju kui saab. Põhja peale jäi kinni ja ega see Ice plus rehv kõige parem ka ei ole seda näha, libe on ja see tuisand lumi on siuke sitke ka, ta ei ole pehme, vaid ta on siuke raske.
torm oli nii jube, et Martin ja Karel istusid kodus, nii nagu riik soovitas, ei läinud kedagi rescue'dnud. Kõik autod on katki Martinil nüüd. Martin ei olnud ju, ML oli korras ju. Aga... Sellega oleks saanud rahvast välja tõmmata küll, jah? Aga ega selle eest talveepisood tulemata ei jää. Tegelikult see tulebki jõuludajaks osa välja, me saame kõigile öelda, soovida häid pühi. Sööge ennast ilusaks, paksuks, ümaraks, mida verivorstist ja kapsast, hapukapsast või? Terve jaanuar ja veebruar saab astuda ja trenni teha. Ja uuel aastal hooga hakkame ilusti trenni tegema, lähme ujuma ja särki-värki ja spaasse. Aga kuule, nädala lõpus on võistlused, saad valmis selleks ajaks? Sellega ei tea, kas saab, aga äkki Bemmi saab valmis? Bemmi või? Bemmiga on niisugune huvitav lugu ka, et see oli niisugune kiire projekt, et sa viid ta ühte teise kohta remonti ja siis ei pea ise seda tegema ja saab kiirelt korda ja saab kiirelt sõitma. Aga nüüd läks asi lappesse, kas sa tahad selle story nüüd kiirelt kokku võtta ja rääkida ja näidata tihendit või? Ja igast asju veel või? 3 nädalat vist on möödas või rohkemgi juba. 3 nädalat on BMW remondist möödas või? Kas BMW remont ei olegi nii lihtne nagu võiks või? Mul on ju see äge alumiiniumplokiga M52, millel siis kaane peale panemisel tulid keermed välja. Eks ploki seest tulid alumiiniumi seest nii-öelda keermed kaasa. Nii. Siis otsisin neid timeserte või neid junne, mis sinna sisse keeratakse, et saaks samad pollid uuesti tagasi panna. Neid kuskilt ei leidnud. Siis leidsin Poolast mingisugused M12 tikkpollid, mis on selle jaoks mõeldud. Said keermed asjad üle tehtud, seal kõik jutud. Ja siis blokiga on tehend. M52-le pakub ainult seda pappi. Seda hakkad puurima, siis see lendab õhku põhimõtteliselt. Nii. Lihtsalt on vaja puurida need originaalblokikaane Holdi augud suuremaks on ju. Palju sul need blokikaane tihendeid siin on? Sul on igasuguseid huvitavaid tihendeid siin. Nüüd on täismetallist Cometic, ehk siis turbopill põhimõtteliselt. Kus said? Selle ma sain, kus ma sain? Uues partsist. Wifi-õlisid tõin ka sealt. Ja kõige ägedam on see, et okei, siin pidi kõik augud natuke suuremaks tegema, et see 12 tikkpolt läbi läheks sealt. Kõik seibid pidi ka tegema veel, ühe kaupa 14 tükki. Nii et äge, täna jebisin mitu tundi sellega. Aga nüüd võiks kõik olla nii, et põhimõtteliselt kokku võtta. Aga miks BMW üldse katki läks, see jutt on ka rääkimata ju. Kuidas ta aga niimoodi juhtus õnnetu juhus, et eelmine aasta või paar aastat tagasi tegid ju mootori pildi? No vaata, kuna mul oli seal see sundvent on ju, mida ise nupust lükkad, vaata mina ikka ise lükkan. Aga auto oli jah, käis Põlvas tiiru, keretöödes ja värkides. Keema kõigepealt, siis oli juba kahtlane, lükkasid välja ära. Nii okei, õhutused tegid seal palju jaotused sisse kõik värki. Ja sõitis Tallinnasse, ütleme, et sai 100 kilti sõita isegi, peaaegu 100. Ja siis käis kabum! Paisupaak lens õhku. Nii et see on niisugune lühike Martini BMW saaga. Kas me arvaldame remondikoha ka, kus ta on või? Yeah. Et kui väga kvaliteetselt ei tule, siis terve Eestimaa saab teada. Drive Fast garaažis remondi. Sandrer Lepnurm BMW spetsialist isiklikult teeb Martini BMW-d. Pidi tulema odavalt, aga no ilmselt ei tule odavalt. Nüüd läheb natuke kulukamaks. Esimene laks oli see, et tal oli juba gaas peas ja paar polti olid juba ilusti ära pingutatud ja siis läks raks. Ja, no vaatame siis, kas nädala lõpuks saab korda sellepärast, et nädala lõpus on tulemas Winter Drift, mida Eesti Drifti Liit siis korraldab ja Karel on oma uhke suksu ka välja jäänud lumehangest. Ma mäletan juba mitut talve, kus sa oled nii närvinud selle Audi peale. Aga jätta, vaata aasta on nii pikk aeg, et see läheb meelest. Unustad ära jälle. Aga mul ongi siin upgrade'id, näe, ma teen ka upgrade'i, ma panen sinna roolilati maailma lõppu, panen seibi. Siuksed väiksed seibid, mis annavad siis natuke pöördenurka juurde, et ma ei viitsi lokkide alla panna, sellepärast see naturaalne Audi originaal esilg töötab isegi paremini. Teeme need rooli otsad korda ja taha tellisin pehmed vedrud, need on ka kohale jõudnud, paneme kaalujaotuse paika, lasen taga silla peale kaalu veel ja Magnuse juurde Force'ile me sillast endi veel niimoodi, et paneme special seaded ka ja vaatame 4-5 aasta, kas ta driftib või ei drifti. Vaatad siis närvi lähed, siis pauguga kotti lase midagi. Ei, aga see ongi, see on võib-olla jääbki tal jälle viimaseks driftiks, et orantsi hakkame ka kokku panema. Orantsil saabus ka täna tükke niimoodi, et üks eluline osa on seal puudu, see roolilatt. Et kui sellega kätte saab, siis võiks auto kokku saada, et radikas ja sumps ja asjad on olemas. Ja siis meil on veel üks driftimees siin. Millega sa sõitma tuled? Skanniga. Skanniga või? Lastakse peale või? Reeglitele vastab, lastakse. No aga sul oleks eriti lihtne võtta ju kongist välja see punane.
Läheb kroostekka soolaga kokku. Ei no kui see maanteel sõida, sa sealt raja peale ainult. Huvitav oleks proovida, kuidas see Nissan sõidab. Kus suures eile õhtul käis läbi. Sul on ka veelgi vaja kuuta testis? Siis on ka veelgi vaja, aga ma olen ühte vaatama kohe. Mida? Interbeaterit. Issand jumal. Valderas millega sa tegeled? Ilmselt see BMW või? Sirje oli tonniga müüa. Ma võtaks selle. Kus kohas? Ma nägin Facebookis nägin. Ma Karel saab Jaaguri osta, ta on igast Peterit siin. Ja, ma tahtsin Jaaguri osta. Ma vaatasin rahakotti ja palju ma siia autosse pean investeerima ja palju oranž raha tahab, siis mul läks Winterbeater isu üle. Oranž tuleb korda teha, see on kõige... Jah, oranž tulebki korda teha ja kuna see juba sõidab ja mul on lihtne see esimene etapp sellega ära sõita, siis siin videos, see on jõululubadus. Jaanuaris paneme oranži kokku. Sul on lihtsalt punktid väga kätte saada. Jah. Nii, me oleme lammutanud ära siin Audi tagasilla, kes teab, B5 mehed, 4 mehed, see on kulla väärtusega see tükk. Näed, peaaegu solid, Karel ostis ka kunagi need, ma ei mäleta kus kohast. Et Audi tagasilla lahendus on see huvitav, siia tuleb panna krooni seda määret vahele ja sisse igale poole, et see ära ei mädaneks. Ja me oleme siit leidnud siis vedrustuses mõningased probleemid. Üks probleem on see, et no, tegelikult vaata õõtsapuksid ja asjad võid käia nagu ikkagi viisaka jõuga. Aga kuna need on ka siin Powerflex mingid puksid ja ega neid ei ole aastaid ju määritud ja tehtud, siis see silla geomeetria ei liigu üles alla nii nagu vaja on, et siia käib spetsiaalne määre vahele. Aga vaatame, kas meil on seda ja siia võib tegelikult niisama ka panna, et need peaks liikuma. Muidu on vedrustusel raske. Ja siis on meil vedrustuse ja amordisüsteem siin. Et vedru oleme ära võtnud siit, sellest räägime kohe, aga siuke näeb välja PC coil ja siit saab klikke teha. Kui klikid on nüüd ühele poole tehtud, see on Max Soft. No suhteliselt enam-vähem jõuga ma saan seda liigutada. Nüüd ma keeran siit 25 või 30 klikki peale. Ma isegi ei tea, palju PC-l on. No päris palju on. Siis nüüd enam ei käi nii lihtsalt. Nii et klikid töötavad, õli välja pole tulnud. Aga mingil segasel põhjusel oli see kõige jäigema peal. Ma nüüd ei tea, mis aegadest see sinna jäänud on. Kas see on jääradadel ka nii olnud või ma olen ikka seda vahepeal näppinud, sellepärast viimane kord pidasime driftimas. Äkki ma tahtsin autot hästi libedaks teha, et oleks lihtsam sõita, ma ei mäleta. Või on see kogu aeg jäiga peal olnud ja ma olen sassi jäänud, kummale poole keerata seda. Ei tea, tuleb uuesti katsetada. Siis on see vedru teema. Siia saab osta nii-öelda 3 erineva kiloga vedrusid. Nimetatakse neid kilodeks, mis näitab seda elastsust natukene ja seda, kuidas ta vedrutab siis auto raskuse all. Et siin on standardis on vist 12, saab võtta 14 ja siis on pehme variant on 10. Et siin on need kilode numbrid on peal ja no nüüd siis nägin, kui ma ratta alt ära võtsin ja siit muidu oli see roostes kõik. Aga selgub, et mul ongi ikkagi ka 10 kilosed, kõige pehmemad juba olid. Aga nende preload oli valesti. Seda preloadi saab ka siin sättida, et kes teab, mis Karel kunagi, mis teadmistega ta siia pani ja mis eesmärkidel seda preloadi sättis siit räägi sõitmiseks või mida iganes. Ja vedrud ju kuluvad aastatega ära, et põhimõtteliselt need koolid on sõitnud ikkagi 5-6 aastat kindlasti ja nad väsivad ära ju, nagu välimuskilt näha on ja nende elastsus muutub. Uued on nüüd Eestis olemas ja mul ei olnud aega neile ise järgi minna ja ma ütlesin saatusliku vea, pane smartposti. Tulevad tavaliselt päevaga ära ju. Eile pandi, täna on õhtu käes, mida ei oli, on vedrusid. Nad on kuskil siin samas lähedal ilmselt, aga ma ei saa kätte neid. Mul oleks hirmsasti täna vaja, sellepärast, et ma saaks autoga minna, sõita täna sinna Forssi ära ja magustaks silla teha ja siis oleks jumala idekas kõik. Martin, kuidas su auto elu läheb? Kas su autol pannakse ka, puhutakse eluvaimu sisse esimesed või? Ma kuulsin, et plokigaas on peal, mis on nagu win ja varsti läheb. Ma käsin sügelenud. Su auto on ka silda minna? Jah, mul on see... Magnus ootab. Vaisväeb on sööke, et mul on sööke kämber ja kuradi, ma ei tea, kuule rattad. No seda jõuame siis näidata, kui sillas on autot siin garaažis tagasi. Nii et ma ootan pingsat vedrusid, et ma teen siis eeltöö kõik ära, et ma loodan, et ma ei pea seda panema vanade vedrudega kokku tagasi, et minna sõitma. Tähendab, kui muud varianti ei ole sõita tahan, siis tuleb seda teha, aga ma loodan, et
kui nad täna ei jõua, siis homse päeva jooksul äkki ikka, sellepärast jõuluperiood on ja pakiautomaadid on need pakipäkapikud või? Tead, et teinekord lähevad pakid kaduma. Selle peale ma mõtlesin ka, selleks eriti jõua uubor, need 3 nädalat tellitud vedrud kuskilt kaugelt maalt. Aftermarketist tulid Siimo kaudu, tegeleb PC Kolli asjadega, kui kellelgi vaja on ja saab kart-shopist, saab kardi asju ka. Kui need kaduma peaks minema, oi pekkina, siis ma jumala kettas. Tallinnas ühest linnast teise saab selle. Ja lähevad kaduma. No siis see Smartbot, siis saate jätta reklaami. Praegu mul on safe. Okei, ma saan aru, et raske on. Aga kurat, andke mu pakk siia. Jõulud. Kauaadatud pakk on kohal. Jõudsin koju minna. Peaaegu jõudsin koju, vist tuli sõnum ikkagi. Ja keerasin otsar ümber ja tulin tagasi, et need korda teha. Vot elu on selline, nii et Smartposti vedanud alt, et 24 tunniga ikkagi jõudis pakk ühest linna otsast teise. Nii, kui vaatame kõrvuti neid vedrusid, siis ega me erinevust ei näegi ja tegelikult erinevust ei saagi väga olla, kui nad on ühesugused. Aga loodame sellele, et see on ikkagi uus, värske poiss. Ta ei ole tööd teinud, et ta on elastsem ja parem kui ta vanem vend. Ja tead, kui autol tükid ära vahetad, siis sa tead, et see auto sõidab kohe alati paremini, vaata, kui see esimesest kätte saad. Vahtad, on hea. Et mul on sama asi. Nii et laon selle kokku. Ja siis midagi keerulist ei olegi. Ja määrin natuke siin asju veel ära. Ja siis räägime natuke seda preloadi juttu ka. Aga preloadi värk on seda, et sa võite netist ka vaadata, aga siin on mingi siuke rusika reegel, et kui see vedru praegu loksub sinna, see ei ole hea. Siis tuleb keerata see, mis seda pinget peale paneb siit niimoodi vastu, et see vedru ei loksuks põhimõtteliselt. Nii, nüüd enam ei loksu. Ja siin osad videod ütlevad, et keera vastu ja et siis on juba hea, kui ta ei loksu. Ja mingid videod ja asjad ütlevad, et keera nii palju käega, kui sa jõuad. Oma käega juba päris palju keerata, enne kui ma jõuan. Tegelikult juba läheb raskeks. Et pinge on peal, siis keeratakse see alumine lukustus. Võru keeratakse siia vastu. Niimoodi, et ta jääb siia vastu, et ta lukku ei keera pärast. Ja siis sa võtad selle võtme. See pidi olema täpselt 4 mm paks. Vaatame, mis on ka või. Põhimõtteliselt on. Siis keerad nüüd seda ülemist vedru oma peale. See vist juba õige võti. Nii kaua keerad siis seda preloadi peale. Kui võti mahub siia vahele. No nii, nüüd mahub võti siia vahele. Ja see ongi preload, rohkem pole vaja. Nüüd keerad põhimõtteliselt selle kinni. Ja siis auto seda kaalujaotuse fine tune'i reguleerid kõrgust ja sellega nurgakaale. Selle me peame ka täna ära tegema. Täna on neljapäev, kui neid kõiki asju toimetame. Martin auto sai ka vist käima. Reede saab sillad teha, laupäeval saab minna trenni ja pühapäeval on võistlused. Vot nii. Nii et teen teise poole ka kähku ära ja siis hakkame nurgakaale paika panema. Vaatame, mis me saame selle jaoks visa. Auto on kaalude peale pandud. Tuleb auto paika loksutada. Aga see on pehmem kui enne. Võtad siit kinni ja... No päris pehme on küll. Alati saaks rohkem, aga enam nende koolidega paremaks seaks. Originaalvedustus oleks võib-olla veel parem. Nii, ja mis meil näitab Tata Looger? Näitab seda, et võrreldes eelmisega on meil kohe seis juba parem. Alustuseks panen vana ja uue versiooni siia. Aga vana me vaatasime ka selle koha peal siin, kus on trapp ärapool. Niimoodi, et seal ei olnud auto päris parlanksis. Et see plaat peaks meil kõige siledam olema, et ma ei ole seda muidugi üle mõõtnud. Aga tulemus on siuke, mis on päris okei juba. Nii ma istun autosse ka. Juht peab autos olema. Vaatame, kuidas need numbrid siis välja näevad. Niimoodi läheb veel paremaks põhimõtteliselt. Nii et mul ei olegi seda mõtet näppida. Nüüd on eesnurgas 446, 438, 237, 263. Et see tagavahet ma ei saa paika ja ma isegi tea palju kütust autos on. Nii et nüüd ma võin öelda, et sellest Audist on maksimum võetud, maksimum gripp, mis siit võtta saab, ma arvan, minu teadmiste juures ja Audi silla geomeetria lahenduste juures. Me läheme silda veel, keerame selle ka paika ja liivakotid saame ka veel taha visata, et grippi ja kaalu taha saada. Ja siis kõik rohkem
ja rohkem ei oska. Ja kui ei oska ja sõit ka välja ei tule, teistel ikka järgi ei jõua. Kui Martinil järgi ei jõua, nagu eelmine aasta, aitab. Tuleb välja jääda orants, millest me oleme rääkinud. Tere päev, ei tea mitmes, sellepärast, et video on hakitud ära nagu hakkliha, tükkideks, päevadeks jaotatud. Et Karel käis eile Test and Tune tegemas oma Audiga, käisin Tapal, seal oli auku täis rada, natuke drifti jaoks kehvake võitu, sprindimeestel ideaalne, rada on äge, 3,6 kilomeetrit, tõusud, nõrvad, treki, kurv, igavene vägev. Rajamehed lubasid, kui sulaks läheb, parandada siin vee ja vihmaga, et saab siledamaks, saab vägedamaks. Siis läksime Võhule, Võhu, vana aja kuldmaasikas. Mehed on suutnud teha jälle sama raja nagu iga aasta, ma ei tea, kuidas nad seda suudavad ja sinna on veetud peale nüüd Martin kuule 600 tonni vett. Ehk siis 100 autotäit vist, nagu ma aru sain jutu järgi või? Jah, et ma ei tea, 6 tonni läheb autosse, 100 autotäit 6000 tonnis. 600 000 liitrit vett, ma ei tea, ulme numbrid igal juhul. Väga hea oli, testisime seal Opeli mehega, aga tal oli vale rehval, ma ei tea nüüd, kas Audi läks kiiremaks läinud. Tagumiku tunnetus ütleb, natuke on parem, nurgaseibid andsid nurka juurde, mida saab päästa. Ja mis seal veel juhtus? Maikele tegime andmeid, Maikele oli õige treffid, aga ma jõudsin sammu pidada. Nii et tegime autole natuke siin tuuningut, käisin eile poes, ostsin segukotid kõigile 3 autosse meile. Viimasel minutil ehituspoes, seal on pikk virvi, saad igast segusid valida. Siis ma sõitsin selle käruga edasi-tagasi, siis tuli teenindaja mõrda küsima, et kas te otsite midagi veel spetsiifilist või? Ma ütlesin, jaa, kõige odavamat 25 kilost kotti oleks vaja. Ja ostsin siis 6 kotti, 150 kilo, sai 20 €. Kõva. Nii, aga Martin, miks Test and Tune ei teinud, kas sa pidid drifti jumalale tooma ohverduse? Jah, kahjuks küll. Ma ei olegi saanud see aasta veel külge lasta põhimõtteliselt. Esiteks ma sain alles Bemmi kokku, teiseks tuli siia mingi teine hõbedane kuut. Sellele ma tahtsin ka jõuda, jah? Nüüd on 2 kuuti siin ja mina olen ainuke Sedani vend. No, ja Maikelil on ka kuut. Nii et sa oled outside of the gang nüüd. Aga meile siin jah, mässasime terve päeva garaažis, esiteks võtsime siit mootorimaa, said nipet-näpet timmitud ja siis läks tõstki peale siuke hõbedane kuut, millel oli vaja, ma ei tea, track ready teha või? Panderas, mis juhtus? Mis juhtus? See on nagu peaaeg olid sellest Bemmi needusest lahti saanud, sul oli juba Nissan ja kõik asjad. Sa lubasid, ütlesid, olgu, seekord samasugune nagu Audi juba, sama värvi ja sama kere. No kaugelt petad ära, kui rõngad peale paned, siis kaugelt petad ära. Et talvel võib, aga ainult talvel. No ja küll anname selle korra andeks Banderas ja tema trikid osta, aga ikkagi ööpäev enne auto ja siis 24 tunniga teha track ready, kempi differ ja panna siia äge hüdro jälle. Järgmine, nüüd sa võtad selle hüdro ära, kui sa selle auto maha müüd, sellepärast, et suvi hüdrodega, suvi kässerid, sa oled nii palju edasi juba siin müünud autodega, et see oli hea, et ära anda. Aga see ongi kõige parem ka. Ja kus kohast see tuli jälle? Nissani pealt. Nissani Martinil võeti kässer ära. Ja Karelil on ka see suvi seal sees, ma vaatame seda ka, sellepärast kunagi panime selle siis, kui Karel arvas, et ta tahab sõita seda, mis ma sõita tahtsin. Street klassi siin superfinaal või? Ei, seda esimest võistlust. Seda esimest? Ei midagi. Mul on ka suvi sees siin. Enam ei ole kaardina puu hõbedane, mida kõik on videodes näinud, nüüd on õige asi. Nii et aitäh Suvi Performance'ile, kes neid tükke tahab, siis leiab lingid video alt ja saab kodulehelt tellida kvaliteetset kraami. Aga nüüd terminali, paagid täis ja 100 ja tuld või? Jah, ma peaks nagu aru saama, et kuidas see talvedrift käib nüüd. Ja Martin auto silla lahetist vaatame siis seal väljas, tal on auto maja ees juba soe, et vaatame seda kämbrit ja Marti fääbi. See on äge. Ma ei tea, kas nüüd ma sõita ka oskan, sest mulle eile tundus nagu natuke, kui ma 2 korda proovisin, et rool ei jookse ise. Aga võib-olla mulle tundus lihtsalt, või ta on nagu aegasem ja raskem vaata, kuna see õhulaad kõik asjad muutuvad. Ja, no aga nüüd lähme siis terminali tankla, paneme paagid täis ja siis lähme pagirajale või mis rada see oli?